Sikangono Jotto Luku online singing competition Sikla Jorani Khorang Luku Chati ni owner sarno blekina HAMBAI jongna se khep ka hamroi tongmani bagai te just rokno blekina HAMBAI norone as kosto khlai jini bagai jora no nawai jengreng teiring ya tei khlai je mansak jeng sablai mani no jengno torlok ROWI chubai tei phimani bagai te nai tongnai Jotto viewers lukuroni thanibo bahine hai HAMBAI yafaro norogano chubawi asu jora khaimani bagai teibo buskango norogano boot khlai jadi nini no thani KOIJAO ani contestant number Q2 eba kya ani mung suiwi tabok chikuncha noroni bagai ang recapnai HAMBAI Fatina senayo nono boy bye no keno bukhari si nona go nono boy bye no keno bukhari Fatina senayo nono boy bye no keno bukhari si nona go nono boy bye no keno bahai bukia